üks roosike on tõusnud. Armas kogudus, head sõbrad, õnnistatud teist adventi. Tänase pühapäeva liturgilise kalendri kirja koht on Luuka evangeeliumis 21. peatükis, 28. salmis. Tõstke oma pea ja vaadake üles, sest teie lunastus läheneb. See on kirja koht ja see on ootus, mida on kandnud kristlik kirik 2000 aastat. Meie oleme võib-olla oma heaolu ühiskonnas nii ära rikutud, et me oleme selles maailmas ennast nii sisse seadnud, nii mugavasti sisse seadnud, et meil on vahel, isegi natukene kurvastaks võib-olla, kui Jeesus kohe tuleks, et nii palju põnevaid asju jääks tegemata ja nii palju kontserdipilet on ostetud juba, tahaks minna kontserdile või midagi veel. Ja me natukene sellest reaalsusest tegelikult irdume sellest Kristuse ootamisest, mis oli algkoguduses ja mis tegelikult täna on üle maailma väga paljudes kohtades, kus Kristuse tulemist oodataksegi selleks, et pääseda sellest pimedusest. Ma ei tea, mõtleme Nigeeria peale, mis täna seal toimub, see on lihtsalt uudistest, käib läbi kristlaste vangistamine, tagakiusamine, tapmine, seda on üle maailma erinevates piirkondades väga palju. Me lihtsalt ei tea seda. Meie elame rõõmsasti oma mugavat elu ja me peame tänulikud selle eest olema, mitte seda midagi muud taga igatsema, aga see on tänu põhjus. Et meil ei ole midagi sellist.
aga vaatamata sellele, kui ükskõik kui hea või ilus meie elu on, siis Jumala sõna räägib, et see kõik on pühkmed võrreldes sellega, mida Jumal on meile pakkumas, siis kui me kohtume temaga. Tõstke pea. Aga isegi meie selles mugavusühiskonnas me oleme isiklikult sageli oma keerulistes kohtades, vahel on leina, vahel on ülekohut, mis meile on tehtud, vahel on füüsilist valu, vahel on hingelist valu, erinevaid asju. Ja küll on hea, et meil on siis Jeesuse julgustus, et ära lase, ja see on loomulik, et pilk läheb alla, järjest raskem. Aga Jeesus ütleb, et tõsta pilk üles, sellepärast, et sinu lunastus läheneb. Me ei tea, mis ja kui palju selles maailmas, kui me siin elame, korda saab. Me ei tea, kas me kõik saame terveks. Me ei tea, kas kõik asjad saavad lahendatud. Tõenäoliselt ei saa. Aga me teame, et meie lunastus läheneb. Ja see, kelle me kohtume, ja see, kes on täna ju meiega, on Immanuel, keegi, kes on meie poolt, keegi, kes on meiega. Ja ta on El Shaddai, ta on ülikülluslik meie kõigi kannatuste, meie kõigi vajaduste, meie kõigi igatsuste jaoks. Tema on see, keda me ülistame täna siin. Tema on see nimi, kes meid ühendab. Mulle meeldib, ma ei mäleta, kes see oli ja kus see oli, aga vahel ma olen kuulnud sellist väljendit, et kui pastor tuleb ja ütleb kogudus, et nüüd me oleme kogunenud Kristuse ümber, et ei pastori ümber, ei muusika ümber, ei, ma ei tea, mingi traditsiooni ümber, vaid me koguneme Kristuse ümber ja täna eriti selgelt või kuidagi meie ette on maalitud see Kristuse ümber kogunemine, kui me koguneme siia leiva murdmise, Kristuse surma märestamise juurde täna. Täna me süütame 2 küünalt ja tähistame teist adventi, algussõna jagab peagi Enn, muusikaga teenib TBK ansambel ja jutluses tahan ma rääkida imedest. Me alustame Jeesuse kallil nimel ja me alustame seda ühislauluga Karjastega Tahan minna. Karjased on meie influencerid, kes näitavad meile teed, juhatavad meid. Me tahame koos Karjastega minna Jeesust kummardama. See on meie laulikutes 565 ja sellel ajal süütame ka advendiküünlad. Good afternoon, church. It's good to be together again. On this second Sunday of Advent, we continue our preparations for Christmas, for the birth of Jesus. In his foretelling of Jesus' birth, the prophet Isaiah
gives many names and titles to Jesus. Some of them we'll be singing about next week, actually. Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace, Emmanuel. Timo already mentioned Emmanuel, and that's where I want to focus us for a couple of minutes. On this last one, Emmanuel, quoted in Matthew 1:23. Look, the virgin will conceive a child, she will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God is with us. Jesus' first advent is more than a historical artifact or a heartwarming story that we romanticize so often at this time of year. The manger was ugly, and we make it pretty. God sent Jesus Christ into the world to walk among us, God in person. He is with us. He came with a mission to give his life for us, to restore us into fellowship with him. This was his plan before the world was created. It wasn't plan B. It is woven throughout Scripture. After his resurrection and victory over sin, Jesus ascended to the Father, but he didn't leave us on our own to fend for ourselves, to figure things out on our own. He sent another advocate, the Holy Spirit, who will never leave his followers. But what does God with us look like today? Daniel chapter 3 is an odd place to talk about at Christmas, but it gives us a picture of God with us. King Nebuchadnezzar had made a huge image of gold of himself. As the music started, everybody in the country, the nation, was to fall down and worship. Otherwise, they'd be thrown into a blazing furnace. But Shadrach, Meshach, and Abednego did not bow down. In Daniel 3:16, Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him. I don't know if there was one spokesman or they said that in unison. But anyway, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it. And he will deliver us from your majesty's hand. But even if he does not, we want you to know, your majesty, that we will not serve your gods or worship the image of gold that you have set up. The king was furious at their response, ordering the furnace heated 7 times hotter than usual. The soldiers threw them in. It was so hot the soldiers were killed by the flames. But in Daniel 3:25, the king said, "Look, I see 4 men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the 4th looks like the son of the gods." The king called them out of the furnace. The 3 men had not been harmed by the fire. In fact, they didn't even smell like smoke. This was God with them in a very personal level. Just as he was in the furnace with the 3 young men who trusted completely in God, God in the form of his Holy Spirit is with us today. You and me, all of us who trust him. It's almost 60 years since I met and put my trust for salvation in Jesus in this very room, I think right here. I can testify that my Redeemer lives. Emmanuel, God with us, is Emmanuel, God with me, God with you. Life on mission with Emmanuel has been quite an adventure over these last 60 years, with many mountaintop and many valleys experienced. Isaiah 46:4 tells us, even to your old age and gray hairs, I am he who will sustain you. Emmanuel has indeed sustained me, sustained us, sustained so many of us. This year, 2025, has been long with many troubles. Maybe that's true for you as well. As we approach the end of the year and into 2026, God is still with us. He is Emmanuel still. The same God who delivered the 3 from the fiery furnace is with us, always, to the very end of the age. John 16:33, Jesus said, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble. Not you might. You will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Whatever trouble you have been through, or maybe are still in, take heart. Jesus has overcome the world.
He will sustain you. He is still Emmanuel, God with you. If he can protect the three in a fiery furnace, raise Jesus from the dead, and transform millions of lives throughout history around the world, you can put your faith in him. You can put your trust in him and find peace of mind and heart for the journey. He is unchanging, always true to his word. I can surely say that through times of trouble, sickness, and loss, I have been carried by Emmanuel, God with us. This is true whether I'm lying in the claustrophobic confines of an MRI machine, waiting for a doctor's diagnosis, or facing an impossible mountain. The deep sense of inner peace and well-being that he provides as we pray about everything and thank him for all he has done exceeds anything we can understand. So if you're facing an uncertain tomorrow with health, financial, relationship, or other troubles, take heart. Jesus has overcome. He is Emmanuel, God with you. Draw close to him. Lean into him. Ask him for wisdom, and he'll give it to you. He will never fail you. Whatever the outcome, however things unfold, he will never abandon you. If you are uncertain about how many tomorrows there will be, some of us are getting close to that, you know. Jesus tells us in John 14:3, when everything is ready, I will come and get you, so that you will always be with me where I am. As Paul said, to live is Christ, to die is gain. John adds that God's perfect love casts out fear. Now, if none of that applies to you and life is rosy, praise God with the words of Psalm 9:1. I will praise you, Lord, with all my heart. I will tell of all the marvelous things you have done. This is the hope and peace of Advent. This is what we need to remember today and what our world so desperately needs to know. Before we open in prayer, if you've got a need for Emmanuel's touch today, please raise your hand. So many hands. Dear Lord, thank you for the hope that this season represents. Thank you, God, for loving the world, that you gave so much that you gave your one and only Son, that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. Thank you for your faithfulness, for the hands raised today indicating a need for you. Please touch and send your healing power, your wisdom, your love, and your peace. May each of us know without a doubt that we have met personally with you and experienced your touch today. Thank you for everyone here in the room today and for those who will watch online. Open our hearts now to receive the word you have inspired Pastor Timo to prepare and the songs that are being sung. May these penetrate deep into our mind, soul, and spirit, transforming us even more into your likeness. In Jesus' name, amen. Aitäh. Sa tulid, et tõsta meid kõrgemale sügishallist maast, et leida ennast taas. Sa tulid ja soojendasid külmunud südamed taas elama sel külmal talvel. Sa katad kõik musta ja katad kõik määrdunud. Kõik saab taas kord valgeks ja valgus on ääretu. Sa tulid, et jääda mu südamesse kustumatuna, ei unustada saa.
mis kõlamas on igas jõulukella helinas, teedab mind rõõmuga. Sa katad kõik mustad ja katad kõik määrdunud. Kõik saab taas kord valgeks ja valgus on ääretu. Sa võtad kõik vale, sa võtad kõik lootusetu, mis hoidis mind kinni, kui lendama kutsus mind tuul. Sa katad kõik mustad ja katad kõik määrdunud. Kõik saab taas kord valgeks ja valgus on ääretu. Sa võtad kõik vale, sa võtad kõik lootusetu, mis hoidis mind kinni, kui lendama kutsus mind tuul. Ja nüüd on kõik taas uus. Me kuulame Jumala sõna nüüd. Sina, Iisraeli karjane, võta kuulda. Jumal, uuenda meie olukord ja lase paista oma vale, siis oleme päästetud. Sinu käsi olgu su parema käemehe, inimese poja üle, kelle sa enesele oled tugevaks kasvatanud. Siis me ei tagane sinust. Elusta meid, siis me kuulutame sinu nime. Issand, vägede Jumal, uuenda meie olukord. Lase paista oma pale, siis oleme päästetud. Kinnitage nõrku käsi ja tehke tugevaks komistavad põlved. Öelge neile, kel rahutu süda, olge kindlad, ärge kartke. Vaata, teie Jumal. Kättemaks tuleb, teie Jumala karistus. Tema ise tuleb ja päästab teid. Siis avanevad pimedate silmad ja kurtide kõrvad lähevad lahti. Siis hüppab jalutu otse kui hirv ja keeletu keel hõiskab, sest veed keevad üles kõrbes ja ojad Nõmme maal. Luuka evangeelium 12 peatükk 35 salm kuni 40 salm. Teie nõuded olgu võetatud ja lambid põlegu ja teie olge inimeste sarnased, kes ootavad oma isandat pulma peal koju, et kui ta tulles koputab, võiksid nad kohe talle ukse avada. Õndsad on need sulased, keda isand tulles leiab valvamas. Tõesti, ma ütlen teile, ta võtab oma riided ja paneb nad lauda istuma ning tuleb ja teenib neid. Ja kui ta tuleks ka teisel või kolmandal öövalve korral ja leiaks nad nõnda, õndsad on need. Küllap te mõistate, et kui peremees teaks, mil tunnil varas tuleb, siis ta ei laseks oma kotta sisse murda. Ka teie olge valmis, sest inimese poeg tuleb tunnil, millal te ei arvagi. See on Jumala sõna, see on Jumala sõna, see on Jumala sõna, puuduta mind. See on Jumala sõna, laulame koos. See on Jumala sõna, see on Jumala sõna, see on Jumala sõna, puuduta mind, puuduta mind.
see on Jumala sõna. See on Jumala sõna, see on Jumala sõna, see on Jumala sõna, puuduta mul, laulan veel. See on Jumala sõna, see on Jumala sõna, see on Jumala sõna, puuduta mind. See on Jumala sõna, see on Jumala sõna, see on Jumala sõna, see on Jumala sõna, puuduta Kuulge armsalt kõlab ingli rõõmuhüüd. Betlemas on Kristus sündinud meile nüüd. Meile vennaks sai meid nõnda armastas. Usklik hing sest rõõmustab. Lahti tee nüüd süda sa. Jõululapse rõõmuga. Anna südas võimeks õnnis tegija, kuningate kuningal. Kallis rahuvürst meil sündis jõuluööl, rõõmsalt laulis inglikoor au Jumalal. Maa peal rahu inimestes taas ja meel, kiitust kui ega keel. Lahti tee nüüd süda sa, jõululapsel rõõmuga. Anna südas võimeks õnnis tegija, kuningate kuningal. Jumal inimeseks sai meil õnne tõi, kõigil rahval maa peal pliius kotma lõi. Vaiksel ööl veel vaimus seisad sõime mees, õnnis rahu südames. Lahti tee nüüd süda sa, jõululapsel rõõmuga. Anna südas õnneks õnnis tegijal, kuningate kuningal. lahti tee nüüd süda veel. Lahti tee nüüd süda sa, jõululapsel rõõmuga. Anna südas võimeks õnnis tegijal, kuningate kuningal. Palun istuge. Armastus on lihaks saanud, inglid ja tänavad. Lapse ees nüüd kummardab, inimkonna päästja ta. Kuningas on sõime sees, ta igavesti valitseb. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel,
issand, tänu sulle, et sina oled maailma valgus. Ja sa oled tulnud meid valgustama. Ja sa oled ütelnud, et teie olete maailma valgus. Issand, sa oled tulnud selleks, et puudutada meid oma valgusega selliselt, et see ei jää meisse, vaid see kiirgab välja. Ja tänu sulle, issand, et kui me vahel oleme nagu küünlad, mille tahve leek hakkab ära kustuma, siis las see olla täna siin teine advent TBK-s, kus meie leek saab ühe uue värskusega põlema süüdetud, selleks, et põleda selles maailmas sinu valgust. Selleks, et jagada ja kanda endas Kristus sinu head lõhna, sinu soojust, sinu tuld, sinu valgust. See on sinu arm. Ja me tahame lihtsalt selle vastu võtta, sellepärast, et sina oled hea ja sa oled seda kinkinud meile. Me tahame su lähedal olla ja saada sellest muudetud. Amen. No ma loodan siis, et täna on see teenistus, kui pärast jutlust öeldakse ka, et korrata. Ma arvan, et seda ei ole olnud, isegi mitte TBK. Ma tahan täna rääkida imedest. Ja kui me mõtleme jõulusündmusele või kogu sellele jõuluajale, siis see on täis asju, mida me näiteks, me oleme nii harjunud sellega, et meie võtame seda kuidagi loomult, aga kui sa mõtled, et sinu vastas seisab inimene, kes pole kunagi kirikus käinud, ta pole võib-olla kunagi piiblit lugenud, vaid ta on teadlik, võib-olla võitlev ateist, oletame. Ja sa räägid talle jõululugu. Inglid rääkisid teismelise tüdrukuga ja siis tema mehega, karjastega, ja siis see teismeline tüdruk jäi pühast vaimust rasedaks ja siis ta sünnitas neitsina. Ja seal võiks veel neid asju järjest lugeda, mis kõik on asjad, mida me ei saa mitte mingisugusel moel ratsionaalselt ära kuidagi tõestada või nii-öelda nagu vahel eesti keeles öeldakse puust ette teha ja punaseks värvida. No see on see, et kui tahad nagu näidata kellelegi midagi, tee puust ette, värvi punaseks. Me ei saa seda teha, vaid see on müsteerium, see on saladus. Need on, mida me nimetame imedeks. Midagi väljaspool meie suutlikkust ja meie mõistmist. Ja kui me siis paneme sinna kõrvale veel kogu piibli loo, ma ei tea, Egiptusest välja tulemise lugu, kõik need Punase mere läbimine ja vesi kaljust ja pilvesammas ja tulesammas ja juba täna kõlanud Sadraki, Meesaki ja Abednego lugu ja neid lugusid on täis piibel. Ja kui me paneme siia juurde veel ka, ütleme meie aja, mõistes kaasaja evangelistide teod või vanast ajast, tervendusevangelistide suured võimsad teod, kus inimesed saavad nägema ja jalutud saavad käima ja surnud ärkavad üles ja me ikka kuuleme neid lugusid. Siis võib vahel tekkida see küsimus, kus me joome oma elus, aga kuhu minu ime jääb? Kus see minu ime kinni on? Miks ei juhtunud midagi, kui mina tervise pärast palusin? Miks ei juhtunud midagi, kui ma välja pääsmatus olukorras hüüdsin Jumala poole ja ma ei näinud, et oleks mingit sellist lahendust tulnud, mida ma saaks öelda, et see on üleloomulik. Vähemalt näiliselt midagi ei muutunud ja need on väga õigustatud küsimused. Ma arvan, et me peamegi neid küsimusi küsima. Kord istusin oma ühe sõbraga saunalaval ja mehed, kui nad üldse räägivad, siis nad räägivad saunas. Ja ta küsis mu käest, et Timo, et millised on viimased imed, mis sinu elus on viimasel ajal juhtunud on?
Ja ma pidin tõdema, et ma ei tea. Minu meelest ei ole, minu elu on üldse kuidagi selline olnud, et kui keegi tahaks ütelda just, et näita nüüd, tõesta, Timo, Jumalat ja räägi ja näita oma elus nendest imedest, mida Jumal sinu kaudu või sinu elus on teinud. Ma pean tõdema, et neid ei ole väga. Võtame kas või näiteks see Toronto aeg. Ta minu jaoks on ime. Aga püüa kellelegi selgitada, et ta on ime. Ta on ime selles mõttes, et mina vajasin seda, ma loodan, et teie vajasite seda aega, missioni kogudus, kus ma ära läksin, ma usun, vajas seda, et ma ära läksin. Ja need kõik kokku. Ja ma ei hakka pikalt sellest rääkima, aga see on minu jaoks Jumala üleloomulik varustus, ime. Aga see ei kategoriseeru kuidagi selliste imede valdkonda, et ma saaks kellelegi tõestada Jumalat selle läbi. Või imede üks tähendus on ka, et ta on märk. Ta on märk, ta on tunnustäht. Tunnustäht, et mõned mõtleb, kihitavad õlgu, et sa olid läbi põlemas, Jüri läks pensionile, kogudus vajas pastorit, me ei tea üldse mitmes valik sa olid, võib-olla lihtsalt mitte keegi teine ei olnud nõus, et see oli lihtsalt hädavariant ja mis ime see ka on. Ma ausalt pole küsinud, mitmes variant ma olin. Ära küsi. Samamoodi, kui ma muusikaõpetajaks sain, ma õppisin Tallinnas 4 aastat Georg Otsa nimelises muusikakoolis. Tavaliselt minnakse edasi ülikooli sealt, see ei olnud ülikool. Aga ma sain sellise kvalifikatsiooni, et ma sellel hetkel võisin alustada tööd õpetajana. Ja ma sain südamesse Hiiumaale minna, mis südamesse, ma olin vahepeal abiellunud ja meil oli laps juba ja Mirjam oli juba siis päris seal lõpus. Ja ikkagi, ja mu isa suri ära ja siis mu ema oli üksi ja kõik need asjad kokku tõenäoliselt, aga ma ütlen, me saime südamesse minna Hiiumaale, kuigi kõik minu karjäär, kõik võimalused olid Tallinnas tegelikult. Ma tegin raadiotööd, ma pidin sellest loobuma, see oli väga valus mulle. Ja ma olen seda rääkinud, aga see raadiotöö tuli pärast mulle järgi. Kiiresti tehnika pandi arenema, et Timo saaks kodust teha raadiotööd. Nii, see kõik. Aga ma olin oma südames selle otsuse teinud ja siis jalutan suvel mööda Kärdla tänavat ja tuleb minu endine muusikaõpetaja, vana mees, ütleb, et Timo, tead, see muusikaõpetus on läinud nii popi keskseks, popmuusika keskseks, et mina ei oska seda enam, et tule sina õpetajaks. Ma ei tea, kas ta mõtles tõsiselt seda või ma ütlesin, muidugi tulen. Ja nii ma sai 22-aastaselt muusikaõpetaja, nii et ma väljanägemine ei erinenud palju vanemate poiste omadest, kes koolis olid. Ma nägin väga noor välja. Ja siis, et ma klassi pildi pealt eristuksin õpetajana, siis ma hakkasin abet kasvatama. Ja juba oli palju parem, aga häda on see, et osadel poistel juba ka, nii seal kooli lõpus on ka juba abemed. Et ma ei saa jälle seda, ühtepidi ta minu jaoks ime, Jumala juhtimine, aga ma ei saa seda kuidagi tõestada mitte kellegile, et see ime on. Arvatakse, et Einstein, seda on eri arvamusi, aga Einstein on ütelnud, et juhused on Jumala moodus jääda anonüümseks. Juhused on Jumala moodus jääda anonüümseks. Ma ei tea, võib-olla. Kes on minu jutlusi kuulnud ja kes mind natukene tunneb, siis ma olen üle keskmise aus. Ehk ma räägin vahel kantslist asju, mida võib-olla ei peaks rääkima. Või ma seda ei ütle, võib-olla mõni teine pastor ei räägiks. Ja nüüd tuleb see rubriik. Mul naine väriseb juba, mis ta nüüd räägib? Teate, ma olen 20 aastat pastor olnud. Ametlikult 10, aga ma juba enne seda juhtisin vaimulikku tööd Kärdla koolimajas. Ja selle aja jooksul ma võin eksida praegu, aga ma ei tea, mul ei tule meelde praegu vähemalt, et kui ma oleks kellegi pärast, kellegi käed peale pannud, kellegi pärast palvetanud ja et oleks sellel hetkel momentaalselt terveks saanud.
mul ei tule meelde, 10 aastat või rohkem. Või üldse mingisugused väga suuri, silmaga nähtavaid suuri sellised imesid muutusid sellel hetkel, kui ma olen palvetanud. TBK, teil on päris kehv pastor. Mis te sellisega peale hakkate? Ma natukene võin siia muidugi teist poolt tuua, et ma tean, et läbi näiteks minu muusika või ka läbi TBK teenistuste, salvestuste, mis YouTube'is on tulnud tagasisidet, kuidas inimesed on kogenud abi, julgustust, võib-olla veel midagi, mida need inimesed nimetavad imeks, aga ma ei tea seda. Vesteldes üsna natuke aega tagasi õigeusu preestriga Hiiumaa laeva peal saime ta kokku ja rääkisime juttu. Ja siis ta rääkis, et ta on püüdnud aidata ühte suitsiidset inimest. Ja siis tuli juttu muusikast, mida ta kuulab, ja siis see preester ütles, et aga kuule, Timo Lige muusikat. Järgmine kord, kui nad kokku said, siis inimene ütles, et ma kuulasin ja see aitas mind. Võib-olla ta tahtis preestrile meeldida, ma ei tea, või rõõmu teha talle, aga ta ütles, ja ma saan öelda tänu Jumalale, kui Jumal ühel või teisel moel kas muusikat või jutlust kasutada saab. Aga kui rääkida jällegi seda tavamõista selle imede kontekstis, siis mul ei ole väga elust midagi ette näidata. Jumal on minu elu juhtinud niimoodi ja varustanud. Et on 2 võimalust, kas ütelda, et see ei ole üldse ime või see kõik on ime. Ma valin selle teise, et see kõik on ime. Ja sedasi rääkides jääbki meile natuke see otsustamise või mõtlemise koht, et kas imed on piirduvad ainult kas tervenemistega või siis midagi, mis meie silma all juhtub nüüd ja kohe erakordset, või on sellel imel veidi laiem tähendus. Ma tahan tänases jutluses puudutada imedega seoses 2 poolt. Ma tahan kirjeldada igapäevaseid imesid, mis on mu jutluse pealkirjaks, igapäevased imed, mida me vahel ei teadvusta või ei märka, sest nad ongi nii igapäevased. Ja teatud kontekstis võib-olla ei saa neid isegi imedeks nimetada, kui me defineerime imet millekski, mis erineb tavapärasest. Aga ma ei tahaks niimoodi imet defineerida. Ja teine pool, me ei saa ka sellest mööda minna, meie usu seos imedega. Ehk siin me räägime võib-olla rohkem nendest tunnustähtedest, kus Jumala sõna väga selgelt ütleb, et meie usul ja imede sündimisel meie elus on tihe seos. Nad on omavahel seotud. Sulle sündigu sinu usku mööda. Kui me mõtleme Maaria ja Joosepi peale, siis ingel pöördus Maaria poole Luuka evangeeliumis 1. peatükis 28. salmis ütleb, tema juurde tulles, ütles Gabriel, rõõmusta, sa armu leidnu. Issand on sinuga. Armu leidnu. On teatud asjad meie elus, mida me nimetame igapäeva imedeks, mis on Jumala arm. Need lihtsalt on. Maaria elus aga oleks arm jäänud imeks vormumata, tunnustäheks vormumata, kui ta ei oleks ütelnud jah Jumalale. Ta kahtles, ta küsis, aga ta ütles lõpuks jah. Ja seeläbi see armu leidnu tegi ühe otsuse oma elus. Ta usaldas Jumalat selliselt, et Jumal sai esile tuua ime Jeesuse näol tema elus. Oma raamatus Million Little Miracles kirjutab Mark Patterson, me kõnnime läbi maailma, mis on imedes tulvil. Meil ei ole lihtsalt silmi, et neid näha. Meie ümber toimub kogu aeg ime. Kui sa neid ei märka, võib elu muutuda tüütuks ja igavaks. Aga kui sa avastad uuesti, et elu ise ongi ime, siis omandab su elu hoopis teise mõõtme. Need imed on Jumala arm, Jumala kingitus. Sest öeldakse ju Piiblis ka, et Jumal laseb oma päikest paista kurjade ja heade üle ja oma vihma sadada õigete ja ülekohtuste peale. Nii päike kui vihm on omamoodi imed ja kõik saavad sellest osa. Kes näeb seda imena, kes ei näe.
Me ei mõtle väga palju faktile, et me elame ühe palli peal, mis pöörleb 1670 kilomeetrit tunnis. Ekvaatoril vähemalt, mis vähem. Samas kihutab see pöörlev pall ümber päikese umbes 107 000 kilomeetrit tunnis. Lisaks sellele liigub kogu päikesesüsteem ümber linnu tee galaktika keskme umbes 800 000 kilomeetrit tunnis. Ja me oleme selle peal. See oleks päris hirmus, kui me mõtleme, ärkame öösel üles ja siis mõtleme, kuidas me kihutame, me ei saa magadagi. Aga me ei saa arugi sellest. Kuidas on see võimalik? Me ei tea seda. Teadlased tõenäoliselt teavad. Mina ei tea. Aga kas see pole ime? Samal ajal toimuvad meie kehas triljoneid biokeemilisi protsesse. Iga sekund. Sinu süda lööb täna 100 000 korda, pumbates umbes 7000 kuni 8000 liitrit verd ööpäevas. Läbi umbes 100 000 kilomeetri pikkuse veresoonkonna. See on rohkem kui 2 korda ümber maakera. Ja ometi käime me ringi ja ütleme, ma pole kunagi imet näinud. Selle peale tuleb öelda, mine vaata peeglisse ja sa näed imet. Üks suurimaid, maailma suurimaid imesid vaatab sealt vastu. Nii et rääkides nendest igapäevastest imedest ja nende märkamisest, siis on oht, et kristlastena, see on just kuidagi kristlaste häda võib-olla, me oleme nii fokusseeritud mingisuguste suurte imede ootamisele, mingisuguse suurel asjal, mis peab juhtuma. Meil kõigil on need asjad. Võib-olla me ootame midagi seoses oma lastega, midagi meie füüsilise ihuga, meie vaimuliku mingi kasvuga, arenguga, ärkamisega meie enda sees. Et meil on kogu aeg nagu pilk kuskil mujal, kuskil eemal. Ja me ei näe seda, mida Jumal on täna tegemas sinu ja minu elus. Ja mitte ainult sinu ja minu elus, vaid sinu ja minu läbi, mida ta tahab teha. Just sellisena, nagu me oleme oma puudulikkuses, oma võitlustes, oma kahtlustes. Jumal saab kasutada sind ja mind. Seepärast, nagu enne ütles, ta on meiega, Immanuel, ta on meiega. Elu ei pea olema see, kuule seda, elu ei pea olema see, mis libiseb mööda sel ajal, kui meie oma suurt ime ootame. Need on need igapäevased imed. Teine pool, usk ja imed. Kui Jeesuse jüngrid olid proovinud langetõbi või tõbise poisi nähtudega poisist kurja vaimu välja ajada ja see ei õnnestunud, siis nad küsisid Jeesuselt, et miks me ei suutnud? Nad olid tõenäoliselt kogenud erilisi imesid enne seda ja nüüd on olukord, kus nad ei suuda. Ja lisaks nad tulevad muutmise mäelt alla, eriline vaimulik teenistus, ärkamisteenistus ja tulevad alla ja midagi ei juhtu. Ja Mattuse 17 ütleb niimoodi. Kui nad olid oma ette, astusid jüngrid Jeesuse juurde ja ütlesid, mis pärast meie ei suutnud teda välja ajada, aga tema ütles neile, teate, mis ta ütles, jah? Teab keegi? Teie nõdra usu pärast. Sest tõesti, ma ütlen teile, kui teil oleks usku sinepivakese võrra ja te ütleksite sellele mäele, siirdu siit sinna, siis ta siirduks ja miski ei oleks teile võimatu. Nüüd, ma ei ole kiriku ajaloost kuulnud näiteid, võib-olla ma ei kujuta ette, aga ma ei ole kuulnud, et oleks reaalselt Kristuse järgijad võtnud kätte ja mõnda mäge liigutanud füüsiliselt, mõnda lähevad, ma ei tea, suure mäe alla ja hakkavad tegema võitlus- ja sõitluspalvet ja mägi läheb teise kohta. Ma ei tea, mäed liiguvad küll seoses maakoore liikumisega natukene, aga ilmselgelt Jeesus seda ei mõtelnud. Aga see, mida Jeesus ütles ja mõtles ja ütles, oli see, et koos minuga, ma olen Immanuel, ma olen teiega, koos minuga ei saa olla asja, kus minu tahe on siin ja midagi istutub siia sinu ette nagu mägi, ei ole sellist asja, mis sealt ära ei liigu. Kui teil on grammikenegi usaldust minu vastu ja panete oma lootuse minu peale, siis sünnib see, mis on minu tahe. Ja mäed liiguvad. Sellest samast langetõbise poisi loost on teine. Jeesus ütles, kui isa tuli Jeesuse juurde, siis ta palus Jeesust ja ütles, et kui sa võid, Jeesus, kui sa võid,
Jeesus ütles, et kui sa võid. Kõik on võimalik sellele, kes usub. Markuse 9:23. Aga alati, kui räägitakse usust, siis tekib ikkagi küsimus, aga mis on see ikkagi see õige usk? Kas minu usk on õige? Me kõik teame Heebrea kirja definitsiooni, usk on loodetava tõelisus ja nähtamatute asjade tõendus. Loodetava tõelisus ja nähtamatute asjade tõendus. Ma ei tea, kui palju see ütleb meile midagi. Kui sügavuti me oleme võimelised minema. Usk on loodetava tõelisus ja nähtamatute asjade tõendus. See ikkagi kuidagi nagu natuke hõljub õhus, kui võtta lihtsalt see kirjakoht. Aga see kontekst on tegelikult see. Eelnevas peatükis räägib Heebrea kirja autor, ta julgustab mitte alla andma. Seal on juttu ärataganemisest. Ta ütleb, et ärge jätke Jumalat, ärge jätke koguduse kooskäimisi, ärge tallake Jumala poja ja tema vere peal, ehk siis ärge pöörduge sellest ära. Miks? Ja siis tuleb see 11. peatükk, seepärast, et usk on loodetava tõelisus ja nähtamatute asjade tõendus. See tähendab, et teil ei ole täna kõike, aga ja siis tuleb loetelu Abraham ja Gideon ja Noa ja Mooses ja kõik, kes on, nad elasid ühte elu, mis on tõestuseks. Sa ei pea elama pimedat usku, millel ei ole mitte mingisugust tõestust, vaid see tõestus on teie eelkäijad, kes on jäänud ustavaks, kes on lootnud Jumala peale ja Jumal on olnud ustav neile. See tähendab, et sinu oma olukorras sul on miljon põhjust olla ustav. Miljon põhjust mitte loobuda Jumalast, miljon põhjust vastupidi joosta Jumala sülle, seepärast, et tema on usaldusväärne. See on usk. Jumal on tõestanud oma usaldusväärsust. Vahel me kujutame usku ette nagu mingisuguse sooritusena. Me elame oma elu, siis tuleb probleem ja siis me otsime üles oma usu ja nüüd me teeme nagu ponnistamine, ma ei tea, kuidas inglise keeles see sõna võiks olla, aga ilmselt pingutame siis nagu nüüd ma usun. Karl Barth, teoloog, on ütelnud niimoodi, usk ei ole episood, vaid eksistents. Inimese pöördumine Jumala poole iga päev ja igas olukorras. Ehk siis usk ei ole see, et nüüd on usk ja nüüd ei ole, vaid usk on eksistents, see on olemine, olemise viis. See on omamoodi selline keskkond, kus me elame. Augustiinuselt pärineb mõte, et usk ei ole midagi, mida tehakse aeg-ajalt, vaid see on teekond, millel käiakse iga päev. Kui rääkida keskkonnast, siis me oleme Monikaga 6. aastat siin, aga me ei mõtle samamoodi nagu teie, väliseestlased. Kui me tulime siia, siis meid natukene hirmutati ja me olime valmis selleks, et me mõtleme täiesti teistsugused ja meil tekivad kogu aeg konfliktid, seepärast, et me ei saa teist aru ja teie ei saa meist aru. Ma pean tõdema, et meil teiega on mõningaid asju ja see on täiesti arusaadav, et te suhtute mõnest asjasse teistmoodi kui meie ja mõtlete, kui te küsiksite, mis need konkreetselt praegu on, ma ei oskaks isegi öelda, aga ma mäletan, mingisugused hetked tulevad ja see on täiesti loomulik. Aga et mingeid kardinaalseid erinevusi oleks, ma ei tea. Aga samas on selge, et me mõtleme erinevalt. Sellepärast, et meie keskkonnad on erinevad. Me oleme kasvanud erinevas keskkonnas. Me ei saa olla naiivsed ja mõtelda, et katoliiklane mõtleb samamoodi kui baptist. Või siis meil on siin mõni nelipühilane, et nelipühilane mõtleks samamoodi kui baptist. Ei ole, see oli, võib-olla ei ole nii ja neid, aga katoliiklane ja baptist või ka luterlane ja baptist või luterlane ja nelipühilane, me mõtleme erinevalt. Sellepärast, et meie õpetus on natukene erinev, meie keskkond on veidikene erinev ja see mõjutab. Ja nüüd, kui rääkida usust kui keskkonnast, siis kui me täidame ennast usu keskkonnaga või me elame usu keskkonnas või me anname nagu ruumi usule oma elukeskkonnas, igapäevases elus, siis see muudab meie mõtlemist, see muudab meie südant.
Siis ei ole see, et me astume imesse, astume usku, vaid see on midagi, mis on nii loomulik ja iseenesest mõistetav. Meie usk kasvab ja me liigume imedes siis, kui me laseme ennast läbi immutada Jumala mõtteviisist ja elust. Me saame suurepäraselt elada kristlastena niimoodi, et Jumal on meie jõuluvana või tuletõrjuja. Et siis, kui häda käes on või siis, kui me tahame saada midagi. Aga see pole päris see, milleks meid kutsutud on. Meid on millekski rohkemaks kutsutud. Meid on loodud hingama Jumalaga sama õhku. Mitte pühapäevid, vaid see on nagu eluviis. Me hingame Jumalaga sama õhku. Ja kujutate, kui sa mõne inimesega hingad sama õhku, sa oled samas mõtteruumis, sa oled samas inforuumis, sa oled samas emotsionaalses ruumis inimesega, see liidab sind nii kokku, et sul ei ole mitte mingisugust probleemi teda usaldada ja mõista. Ja see sarnane toimib Jumalaga. Ma loen Johannese 17. See on Jeesuse palve, ta päris elu õhtul ja ta palub niimoodi, räägib Jumalaga, räägib oma issiga, et kõik oleksid üks, nii nagu sina, isa minus ja mina sinus. See on ta palve, et kõik oleksid üks, nii nagu mina olen sinuga üks ja sina oled minuga üks. Et nemadki oleksid meis, et maailm usuks, et sina oled minu läkitanud ja mina olen andnud neile selle kirkuse, mille sina oled andnud mulle, et nad oleksid üks, nii nagu meie oleme üks. Mina neis, sina minus, et nad oleksid täielikult üks, nii et maailm tunneks ära, et sina oled minu läkitanud ja et sa oled armastanud neid, nii nagu sa oled armastanud mind. Kui me räägime leiva murdmisest, Kristuse surma mälestamisest, siin on nii palju asju saab üheks. Me saame Kristusega üheks, me saame kogudusena üheks. Sest siia tulles on väga keeruline või tegelikult see on lausa Jumal, Paulus soovitab seda mitte teha, kui sa pead vimma kellegi vastu. Ära tee seda, ära tule siia. Vaid lahendama südames, nii palju kui sinust sõltub, lahendama südames see, et te oleksid üks, et te armastaksite üksteist. Et midagi ei oleks sinu ja teise inimese ja sinu ja Jumala vahel. Kiriku isa Ireenius Lyonist on ütelnud, uskudes me liitume Jumala tõega ja usaldades me anname end tema kätte. See on üks olemine. Kui te jääte minusse, minu sõnad jäävad teisse. Kui te jääte minusse ja minu sõnad jäävad teisse. See on Jeesuse sõnad. Siis. Nii et armsad, ime ei ole eesmärk. Ime on tagajärg. Jumalaga üks olemise tagajärg. Kui inimene annab oma elu Jumala kätte, teeb Jumal võimatust võimalikku. Nii ei ole usk meie mingisugune meeletu mõtteharjutus või pingutus, vaid lihtne lapselik usaldamine. See lihtsalt on meis läbi selle, et me elame päev-päevalt Jumala sõnas ja pühavaimu juhtimises. Siis ei ole mingi konkreetne ime, see, mida pärast me, et Jumal tee seda. See ei ole võib-olla isegi nii oluline enam. Siis ei ole konkreetse ime mitte sündimine ka meile väga suur tragöödia. Vahel mõne inimese usk võib kokku kukkuda, kui see mingi asi, mille pärast on palvetanud, see ei sünni nii, nagu tema on palunud. Aga siis see ei ole suur traagika, vaid me tunneme Jumalat ja me teame, et tema teab, millal on vajalik ime ja millal mitte. Louis Gigli on ütelnud, tõeline usk juhib meid Jumala juurde, isegi siis, kui ime ei sünni. Ja just siis sünnib sügavaim ime. Jumal saab meile kõigeks. Et see ime, see, mis mul ei ole, kuna minu elu on selline, kuna minu vaimulik elu on selline, mul ei ole rääkida, mida võiks, keegi teine võiks tulla ja rääkida sellest, kuidas ta palvetas ja jalutu sai käima, kuidas ta palvetas ja pime sai nägema ja tänu Jumalale sellist imede eest ja seda on eriline kuulda, see ehitab üles kogudust. Mul ei ole lihtsalt seda. Ma võiks rääkida teiste omadest, aga mul pole seda mõtet, aga see, mida ma usun, Jumal tahab minu kaudu esile tuua ja mida mina püüan oma puudulikkuse esile tuua, on see, et laienda oma ime arusaamist imest
Ja mind nii puudutas, see on ikka nii, et jutluste ettevalmistamisel pastor saab kõige rohkem puudutatud, siis võib-olla kogudusest ka keegi. Aga just see, mida Louis Giglio ütleb, et see juhib meid kõige suurema imeni ja see kõige suurem ime on see, et Jumal saab meile kõigeks. Ja siis esitan talle see küsimus, kas see on väiksem ime kui see, kui mul jalg otsa kasvab? Kas see, kui minu süda muutub selliselt, et ma olen üks kõva, jurakas, materialistlik, egoistlik, ma ei tea, mis veel, ja siis Jumal teeb midagi mu südamega nii, et Jumal on korraga kõik minu jaoks. Ja selle läbi inimesed on minu jaoks kõik. See, miks ma elan, on elada Kristusele läbi inimeste teenimise. Kas see pole ime? Nii et ärgu see vähe tähtsustagu kuidagi ka tervisega seotud imesid või mingisuguseid muid selliseid. Aga ime on kindlasti palju laiem. Palvetame koos. Vaata, kui tore laste hääled. Isa, tänu sulle, et sina oled imede Jumal. Ja sa oled seda ajaloo jooksul näidanud, et sa oled ju kõik loonud, ka loodusseadused ja kogu selle ime, looduse ime, mis meie ümber on ja meie kaasa arvatud. Ja see ei ole sinu jaoks suur ime meie tervist muuta või meie südant muuta. Ja issand, sa oma tarkuses ei loobi ka kuidagi oma imesid lihtsalt niisama, vaid sinu peamine eesmärk on leida meie süda. Ja vahel me vajame selleks seda, et me otsime imet. Vahel me vajame seda, et me ootame imet. Vahel me vajame selle südame muutumiseks ka see, et meile tunneb, et me oleme imest ilma jäänud. Vahel me vajame selle südame muutumiseks seda, et me jõuame elus kohta, kus me ütleme, Jumal, ole mulle kõik. Ole mulle kõik. Ma ei tea, kas annad mulle ime või ei anna. Või annad sa veel midagi sellist, mida ma ei ole osanud paluda, ma ei tea. Aga ole mulle kõik. Ma tahan sind armastada. Ma tahan sind ülistada. Ma tahan sind teenida sellena, kes ma olen. Sellepärast, et sina armastad mind sellisena, nagu ma olen. Kiitus sulle. Ja issand, ma panun praegu sinu kätte ka lihtsalt inimesed, kes on väga sügavates kriisides, kes on väga keerulistes kohtades ja kes väga vajavad imet. Issand, anna armu ja puuduta. Puuduta meie südameid, puuduta meie tervist, puuduta meie perekondi. Issand, sina tead, mis on need vajadused, mis on täna juba kõlanud. Kes me palume õnnistust ka Ilmele, kui ta on väga keerulises olukorras. Issand, sina tead, ole oma armuga tema ligi. Kui see on sinu tahe, anna talle päevi veel. Kui see on sinu tahe, siis anna talle hingamist ka, kui ta peab minema. Issand, sinu tahe sündigu. Jeesuse nimel. Ja palume sinu armu ja õnnistust kogu kogudusele jätkuvaks. Amen.